Nyob zoo na, ntawm no yog phooj ywg Tsav Ntxawg tus nyuj na, yuav muab coj, hnub no kuj yog ua ib qho plig rau tus me nyuam tshiab thiab, kuj cab tuaj koom Nyiaj Xwm Lauj lub rooj plig thiab na. Soj qab saib saib yuav nrau mus cas ntxiv. Tus no yog nrau lawm ib tug paub kub tas zog li. Nej yeej paub zoo lawm na tus nyuj no na, rau ua ntu zus los lawm. Yooj, yooj, los tav mas pab, nej cov kas mab kas na, cas nej pheej tseem nyob ntawm nej na. Ua si, ua si, saib saib yuav nrau li cas na zaum no. Kuj yog tuaj thawj thawj zaug rau lub tshav no thiab, nyob rau lub tshav Nab Twm na. Soj qab saib saib yuav nrau li cas. Muab tso nrau tus nyuj dav dub tom no. Ob tug no lawm paub kub ib yam nkaus li ob tug pov tas na. Saib seb zaum no seb yuav nrau li cas na tus tom no. Tus no los yeej paub kub, tus ntawd los yeej paub kub ib yam nkaus. Saib seb zaum no yuav nrau li cas na. Nws tsis kam rub, nws tsis kam na. Plas lawm kav liam, nws tsis kam. Rov qab rub kiag zaum thib ob no seb yuav nrau cas na. Tsis ua cas, koj nplees kuv nplees ib yam nkaus, sib haj tas zog ob tug no. Nrau saib tas zog na, saib seb yuav nrau cas. Yau, raug kiag, yau, ob kub kiag lawm, tus dav dub, yau, peb kub kiag lawm. Kuv yeej hais lawm, nrau zoo npaum no, twb kom nej soj qab saib zoo zoo na, tus no tus muaj yeej kiag lawm. Tsis ua cas lwm zaus mam nrau dua na. Saib zoo zoo, kuv yeej hais tias raug xwb xwb. Twb hais lawm, tsij tau tob mus no los nej tseem hais cas, nrau tau zoo npaum no los. Tus no tus muaj yeej kiag lawm tam sim no. Hnub no ces kuv yeej hais lawm hais tias tsis yog koj ces kuv na, ib yam nkaus na. Heev tas zog li tus no, nyob rau lub sij hawm no. Cov phooj ywg, cov me nyuam nyuj nrau kub ces yeej yog tus no thiab tus daj pas tas thiab na, hauv peb lub zos no. Tshuav ob tug no yog ob tug heev ib yam nkaus li lawm. Tsis yooj yim na, soj qab saib lwm zaus mam li rov qab tso dua. Ntawm no kuj tuaj saib nyuj sib nraus nyob lub zos Pham Khaum no yom. Hnub no kuj yog, kuj pem no txawj pov tus, tus haj dav yog kwv kev kub, nplaim phem tus no, kwv kev kub no, tau muaj yeej kiag lawm. Cov thaij pom laib lub txawj tshaj plaws tus no na. Pov tshaj plaws lub tas kaum ib cheej na, txawj tas zog li.